Iha vizita ba Ataúro, Ministru Administrasaun Estatál apresia ho projetu ne'ebé implementa husi Fundu Espesiál Dezenvolvimentu Ataúro, FEDA, ba estrada iha Makadade ne'ebé konekta ba kapitál Ataúro no hatudu kondisaun suku kapás no administrasaun ne'ebé hetan apoiu másimu husi komunidade. Maibé atendimentu. Por razaun ida ohin sira loke estrada sira-ne'e, bele halo ligasaun ba servisu iha rai-boot Ataúro ne'ebá. Mas ohin ida-ne'e, FEDA mak tenke servisu maka'as ho autoridade. Tinan oin tenke tau tan orsamentu, tanba falta 15 kilómetrus para bele ba Makili, nune'e bele ba vila. No para populasaun ne'e, iha ne'e, labele izola husi kapitál Ataúro nian. Ha'u fó parabéns ba servisu sira ne'e, suku sira mós kontribui, populasaun rasik loke estrada ne'e kontribui, signifika dezenvolvimentu ne'e fila ba populasaun, i kontribuisaun populasaun ne'e mak importante. Membru governu ne'e louva ho autoridade lokál, parte seguransa no komunidade sira ne'ebé kontribui maka'as ba dezenvolvimentu iha Ataúro, no husu nafatin atu mantein jestu ne'e, nune'e bele atinje kompromisu polítika nonu governu konstitusionál. Iha tempu hanesan, xefe suku Makadade apresia ho polítika governu nian hodi hakotu izolamentu iha Ataúro, tanba iha tinan barak komunidade sira moris iha kondisaun estrada ne'ebé grave tebes. Mandadu ne'e mós priviléjiu ba governu rasik ninia planu ne'e mós komitmentu atu hakotu izolamentu ne'ebé mak ita-nia komunidade sira enfrenta tempu naruk i ne'e mós, mezmu tempu mandatu governu rasik foin maka hahú, i depois sira bele aprova proposta estrada husi, manutensaun estrada husi Belém Makadade. Durante ne'e estrada husi Belém Makadade to'o suku de'it, mas atu ba aldeia sira la, ita la asesu. Difikulta ita-nia komunidade sira atu lori sira-nia produtu lokál ba merkadu sira susar uitoan, pois kondisaun estrada Belém Makadade ne'e durante tempu uluk ba grave tebes, no mós atu susar, komunidade sira susar atu lori sira-nia produtu ba merkadu Belém. Orsamentu FEDA ba tinan 2025 ho totál orsamentu millaun 2, projetu sira-ne'e hala'o iha Ataúro mak hanesan hadi'a estrada, eskola no edifísiu balkaun úniku.